нэһилиэк олохтоохторо. Бүгүҥҥү бу бэтэрээннэр кэнсиэрдэрин интириэһиргээн кэлэн олорор дьоҥҥо биһи махталбытын биллэрэбит. Уонна бүгүн таарыччы диэбит курдук эһигини барыгытын урукку комсомол дьону бүгүҥҥү комсомол күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Итинэн туран мин билигин кылгастык бу Биһи оройуоммутугар уус-уран самодеятельность хайдах сайдыбытын олох кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Оттон билиҥҥитин буоллаҕына бары бэйэҕит билэ-көрө сылдьаҕыт. Дьэ, уопсайынан республикаҕа уус-уран самодеятельность сэрии кэнниттэн биэни сыллаттан ыла үчүгэйдик хайдан барбыт эбит. Биһиги улууспутугар эмиэ оннук. Бу самодеятельность араас көрүҥэ барыта Оннук сайдыбыт биэһин сыллар таһаҕалаан. Биһиги оройуоммутугар бу хас мин билигин эһиэхэ олох аҕыйах үс жанры кэпсиэм. Фольклор, ырыа уонна үҥкүү. Бу Уус Алдан оройуона уруккаттан, урук-уруккаттан Тобороҕон Дүпсүн улуустара бу фольклор жанрыгар олоҥхоһуттарынан киэҥник биллибит улуус буолабыт. Ол иһин буоллаҕына бастатан туран бу оройуон буолбуттарын кэннэ самодеятельноска аан бастакы улахан хардыылары бу фольклор көрүҥнэрэ оҥорбуттара. Фольклор көрүҥнэригэр самодеятельность сайдыыта. Ол курдук олоҥхо спектакльлар туруоруллаллар этэ. Хара маҥнайгыттан Ньургун Боотур, Күн Ньургун диэн олоҥхолору сэрии инниттэн бу биһиги улууспутугар туруорар буолбуттара. Итини тоҕо туруораллар диэтэххэ, биһиги улууспут аты тэппитин курдук олоҥхоһуттарын аатырара уонна ол кэмҥэ сорох олоҥхоһуттар тыыннаах этилэр уонна туох биирдиилээн улахан үчүгэй норуот ырыаһыттара бааллар этэ. Ол курдук хаамыы бастыҥ оннук дьоннордоох нэһилиэгинэн Баатаҕай нэһилиэгэ буолар. Баатаҕайга билэҕит Сааба, Ньукулай Алексеевтар республикаҕа киэҥник биллибит норуот ырыаһыттара. Уонна бу Баатаҕайдар биэһин сыллар таһаҕалаан оннооҕор бу сэрии иннинэ төрдүөн сыл таһаҕалааннар олоҥхо спектакльлары туруоран киэҥник аатыра сылдьыбыт кэмнэрдээхтэр. Ото атын нэһилиэктэргэ эмиэ итинник киэҥник биллэр ырыаһыттар бааллара. Холобур, бу Бороҕоҥҥо туох кииннэр, Оройуон киинигэр Дмитрий Никифоров ырыаһытынан биллэр этэ. Уонна ким, это эппитим курдук Сааба Николай Алексеевтар улаханнык биллэллэрэ республикаҕа. Уонна фольклор жанрыгар оттон чабырҕахсыттар эмиэ ити туох Николай Николка диэн ааттыыллар этэ. Найахы киһитэ баһаалыста чуумпурун эрэ. Мин кыһалла-кыһалла кэпсии турабын дии. Ньукуолка диэн ааттыыр Найахы киһитэ улаханнык биллэр этэ республикаҕа чабырҕахсыт быһыытынан уонна Өспөх киһитэ Николай Румянцев диэн. Ити икки чабырҕахсыттар республикаҕа улаханнык биллэр дьоннор этилэр. Онтон норуот ырыатыгар буолла хас биирдии нэһилиэк аайы улахан ырыаһыттар бааллара. Оһуохайдьыттар кытта баар этилэр. Ити биэһин сылларга, биэһин 60 сылларга. Онтон дьэһиттэ он сыллартан лаһаҕалаан улам-улам ити жанрга болҕомто туохта намтаан барбыта. Ол иһин буоллаҕына бу кэнники кэмҥэ дьэ өрүттэммит биһиги ити жанрдары өрө таһаара сатыыбыттаҕына билигин даҕаны оһуохайбыт олох кыайтарбакка турар. Бүлүүлэр буоллаҕына Бүлүү эҥэрдэр оһуохайдарынан олох аатыра сылдьаллар. Ол иһин баланы биһигини бу илин эҥэрдэр олох оһуохай оһох дьоммутун ааттыыллар. Онон онтон бары күүспүтүн холбооммут ити оһуохайга күүскэ үлэлэһэрбит буоллар биһиги даҕаны улууспутугар иһин олох атын көрүҥнээх оһуохайдар бааллар. Олору тилиннэрэн биһиги бу билиҥҥи кэмҥэ өрө тахсан биэрэрбит буоллар үрдээх үчүгэй буолуо этэ диэн. Эбити фольклор жанрын эттим. Аны ырыаҕа. Ото ырыа туһунан эһи бэйэҕит миигинээх үчүгэй билэргит буолуо. Ырыа диэн бу биһиги улууспут урук-уруккаттан хаамай этэргэ дылы аатырбыт жанра буолар. Бастаан то биллэн туран биирдилээн ырыаһыттар, ансамбллар эмиэ бааллар этэ. Биирдилээн ырыаһыттарга бу сэрии кэнниттэн буолбут аан бастакы 1905 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт фестивальга бу биһиги оройуонтан бараннар кыттыбыттар. Оччолорго билиҥҥи курдук биэһинчэлии, 60 элбэх киһилээх састаабынан барбаттар эбит. Той таханата транспортировката игин кыаллыбата буолуо. Уонна улаханнык сайда илик кэмэ хор игин диэн суох. Ол иһин ол биэһин сыллаахха баран кыттыбыт дьоннор сүрдээх аҕыйахтар эбит. Уонтан эрэ тахха буолан кыттыбыттар. Онно отох норуйоннар эмиэ оннук буолуо Оччолорго улаханнык сайда илик буолла самодеятельность диэн. Онно холобур ырыаһыттарынан барсыбыттар Ким Колодезников. Билэҕит батта Ким Колодезникова бу соторутааҕыта күн сириттэн күрэммитэ. Кини барсыбыт эбит ырыаһытынан уонна Тулунаттан Кыыма Находкина. Кыыма Находкина оччолорго эдэр буолла. Туох да үрдээх үчүгэйдик ыллыыр үрдээх үчүгэй куоластаах нууччалыы сахалыы частушката гинэ хара баһаам. Кини баран лауреат буолбут эбит бу биэһин сыллаахха. Итинтик ити саҕалаан биирдилээн ырыаһыттартан саҕалаан элбэх ити 65 60 сылларга элбэх үчүгэй ырыаһыттар ити фестиваллар түмүктэринэн тахсытылаан кэлбиттэрэ. Ол курдук бу Найахыттан Анна Ивановна Гоголева, онтон 70 сылларга, 60 сылларга, 70 сылларга Найахы народнай хорун солистара бары эмиэ билэҕит Тулунаттан Иннокентий Бурнашов, бу Кэптэниттэн да И Иван, Иван И диэн. Сүрдээх үчүгэй бас куоластаах дьоннор. Ити республикаҕа билигин даҕаны көстүбэт улахан бас куолас көстүбэт. Оччотооҕу сүрдээх үчүгэй бу икки ырыаһыты республикаҕа тиийэ, Москваҕа тиийэ ыллаабыт дьоннор. Уонна буоллаҕына ити кэмнэргэ отон ырыаһыттар хара баһаамлахтара диир Найахы хуору аатырарын саҕана ким Анатолий Бережнев, Мария Аким Бурсовтар, туох да сүрдээх улахан сүө куоластаах ырыаһыттар ити кэмҥэ төрөөн-үөскээн, ыллаан-туойан ааспыттар эбит. Ону мин эһиэхэ барытын этэ барбаппын. Онон уонна то ити 60 сыллар таһаҕалаан Найахы хуора аатыран киирэн барбыта. Бастакы улахан ситиһиитэ 63 сыллаах буолбута. Онтон билигин кэмҥэ буоллаҕына ити бэйэҕит билэҕит Кэнчээри ансамбль хор эмиэ олох бу республика Советскай хаҕына Союзка театрбыт ансамбль. Итинник биһиги улууспутугар хоровой искусство биирдиилээх суола толоруулара сүрдээх сайдыылаах сайдыбыт кэмэ этэ. Ол кэмҥэ эһиги олорон көрөн-истэн, кинилэри барыларын көрөн-истэн ытыскытын тыаһын бэлэхтээн дьоллоох кэмҥит эбит. Билигин холобур кинилэр курдук куоластар этэргэ нохоччо уһуохтар. Бу холобур Акун Мария Бурсовтар курдук, ким Анатолий Бережнев курдук итинник улахан куоластар билигин хоччо уһуохтар гынан баран биһиги даҕаны оҕолорбут билигин опера уонна балет театрыгар ыллыыллар солист быһыытынан кытталлар. Онтон уонна эстрадаҕа биһиги эмиэ биир саамай үчүгэй ырыаһыппыт Владимир Заболоцкай буолла, эһиги уолгут. Эмиэ үһүттээх үчүгэй куоластаах билигин операҕа кытталлыыр. Ити хоровой өттүнэн итинник этэбин. Онтон үҥкүү өттүттэн буоллаҕына, үҥкүү диэн эттэххэ олох кэнники сайдыбыт жанр буолар. Сахаларга Урук оһуохайбытын эрэ билэр буоллахпыт дии. Онтон ти туох Саха театрыгар үҥкүүгэ үөрэтэн үҥкүүһүттэр диэн баар буолбуттарын кэннэ уонна Саха театрыгар үҥкүүлүүр буолбуттарын кэннэ бу сценическэй үҥкүү диэн сайдан киирэн барбыта. Ол курдук биһигиттэн холобур ити 45 сыллаахха ким Курбуһах уола Михаил Местников үөрэнэ киирэн балет артыыһа буолбута уонна Саха АССР үтүөлээх артыыһыгар тиийэ үүммүтэ, балекка үҥкүүлээн. Онтон кэнники Төбөйөх билэ Носова Айта эмиэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыската буолбута. Онтон Кэнчээри үҥкүүһүттэрэ. Кэнчээри үҥкүүһүттэрэ граница таһыгар тиийэ тахханнар үҥкүүлээннэр биллэллэр дии билигин. Онтон самодеятельноска билигин ылан көрдөххө, самодеятельность коллективтара билигин улахан таһымнаах киэҥ сирдэринэн сылдьаннар конкурстарга кыттан бириистээх миэстэлэргэ тиксэллэр. Дьэ манна буоллаҕына этиэхпин баҕарабын туох диэн эмиэ бастакыннан диэххэ сөп. Эмиэ бастакыннан 1953 сыллаахха буолбут ол фестивальга түөрт киһи үҥкүүлээбит биһи оройуонтан. Төрдүөлэр. Олор икки кыыс, икки уол. Кыргыттара буоланы ким Агафья уонна Наташа диэн тыды, балта Мария диэн тыды. туох Агафья кэнники Замятина дии, Замятина Агафья. Ити кини балтынаан киирбиттэр эбит мантан. Онтон куораттан буоллаҕына устудьуоннуу сылдьар икки уол ким Курбаахтан төрүттээх Василий Бурнашов пединститукка үөрэнэ сылдьан уонна Иннокентий Сивцев диэн педучилищеҕа үөрэнэ сылдьар уолаттар. Икки паара буоланнар белорусскай Левониха диэн үҥкүүнү үҥкүүлээбиттэр. Ити аан бастакы арааһа бу биһиги оройуоммутуттан сыанаҕа таххан үҥкүүлээн көрдөрбүт дьоннор быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, оти бастакы сэрии кэннээҕи фестиваль онно кинилэр арааһа кыргыттары эрдэ ыыппыттар быһыылаах мантан уонна онно ким Михаил Местников кинилэргэ ити үҥкүүнү туруоран итини үҥкүүлээбиттэр. Ону таһынан буоллаҕына Иннокентий Сивцев педучилищеҕа үөрэнэ сылдьан үҥкүүһүт бөҕө эбит. Ол иһин баллааны кинилэргэ били үҥкүү куруһуога диэн баар эбит. Ол онно сылдьан дьарыктанан аатырбыт балет артыыһа ким Христофоров, Иннокентий Христофоровка үҥкүүлээн ол фестивальга Христофоров киниэхэ грузинскай үҥкүүнү туруорбут. Соҕотохтуу ол үҥкүүнү соҕотоҕун үҥкүүлээбит эбит. Онон дьэ ити бастакы үҥкүүһүттэрбит кинилэр биһиги улууспут үҥкүүтүн республикаҕа таһаарбыт дьоннор. Ото билигин коллектив элбэх. Бу билиҥҥи кэминэн хореографтар, анал үөрэхтээх хореографтар бааллар. Элбэх элбэх үҥкүү коллективтара бааллар. Детсадтан хаҕалаан кырдьаҕас дьонугар тиийэ билигин улуус киһитэ барыта үҥкүүлүүр. Саастаах дьоҥҥо тиийэ. Онон бу «Танцует Якутия» диэн этэллэрин курдук, саха сирэ барыта үҥкүүлүүрүн курдук биһиги улууспут эмиэ элбэх састааптаах үҥкүүһүттэрдээх. Онон эмиэ киэн туттуохха наада. Ити кылгас кылгастык кэпсэтэхпинэ итинник. Оттон инникитин хайдах буолабыт диэн. Инникитин сайдыыга билигин анал үөрэхтээх специалистар үлэлииллэр. Хореографтар буолуннар, хормейстердар буоллуннар. Билигин анал үөрэхтээх хормейстер Найахыга баар буолла Светлана Сергеевна кэнниттэн. Манна оройуоннаах культура дьиэтигэр эмиэ анал үөрэхтээх хормейстер баар. Балетмейстердары этэ да барбаппыт. Наһаа элбэх балетмейстер билигин объединение тэринэннэр бары биир киһи курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ 21 сыла буолла. Бары туохтуу таарыйа эттэххэ, хайа даҕаны оройуоҥҥа, хайа даҕаны улууска хореографтар итинник объединениелара суох. Ити биһиэхэ соҕотох биир объединениелаахпыт, сүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Онон биһиги бу баҕарыаххайыҥ, билигин үлэлии сылдьар эдэр ыччаттарбытыгар, культураны өрө көтөҕө сылдьар исписэлиистэрбитигэр туох баар үчүгэйи кинилэртэн элбэххэ элбэххэ үөрэниэххэйин оҕолортон саҕалаан уонна то бүгүҥҥү бүгүҥҥү кэнсиэрбит биһиги 60 саастаах өттө 60 70 сыллартан ыла самодеятельноска элбэхтик кыттыбыт үлэлээбит дьоннор буолабыт холобур бу Кэптэни улахан баҕайы тыбыс тымныы кулуубугар мин холобур элбэхтик үҥкүүлээбит киһибин тоҥон-хатан уонна оттон самодеятельноска бэһиэгиттэн эттэххэ Иван Федоров саҕа үчүгэйдик үҥкүүлүүр киһибит суох этэ. Онон чэ бүгүҥҥү кэнсиэри үчүгэй баатык көрүҥ, ытыскыт тыаһын бэлэхтээн уонна өссө төгүл барыгытын хомсомуол күннэ.